ferðamenn sem bjargað var við Langjökul í nótt voru orðnir mjög kaldir og óttuðust líf sitt. Þeir fóru í skipulagða vélsleðaferð þrátt fyrir viðvörum óveður á svæðinu. Forsvarsmenn ferðaþjónustu fyrirtækisins Mountaineers of Iceland viðurkenna mistök í málinu og segja ámælisvert að lenda í slíku atviki í annað skipti á þremur árum. 176 fórust þegar farþegaþota hrapaði í Íran snemma í morgun. Ekkert bendir til þess að slysið tengist flugskeyta árás Írana á bandarískra herstöðvar. Bandaríkjaforseti segir enginn hafi fallið í árásunum. Hannyrðafólk víða heim prjónar poka fyrir dýr sem hafa sæst í gróðureldunum í Ástralíu. Hér á landi lætur fólk ekki sitt eftir liggja. Eitt stærsta barn sem fæðist hefur hér á landi undanfarin ári er drengur sem fæddist á nýjársnótt og vó 24 merkur. Faðir drengsins segir að móðurinn sé að kraftaverka konu. Gott kvöld. Við héldum að við myndum öll deyja þarna, segja ferðamenn sem að bjargað var við rætur Langjökuls í nótt. Fólki mátti hírast út í hríðarbyl klukkustundum saman, án þess að fá vott eða þurft. Varað hafði verið við óveðri á svæðinu. Ferðaþjónustu fyrirtækið Mountaineers of Iceland óskaði eftir aðstoð á 8. tímanum í gærkvöld vegna 50 manna hóps í vanda við Langjökul. Vegna þess hversu vont veðrið var og færð slæm voru fyrstu björgunarsveitamenn ekki komnir til fólksins fyrir innum klukkan 12:30 í nótt. Þetta var alltaf bara tók alveg gríðarlegan tíma út af veðrinu. Þetta var bara við sáum ekki niður á skíðun á sleðunum. Þannig að það var algjörlega bara blind kyrsla. Ekki þurfti þó að leita að fólkinu þar sem hægt var að finna staðsetninguna út frá því hvaðan neyðarkall barst, suðaustan við jökulinn. Hópurinn var svo fluttur í fjöldahjálparmiðstöð sem settar upp í Gullfosskaffi. Klukkan er núna að verða 6 og það er von á fyrsta hópnum af fólki ofan á jöklinum. Fólkið var ferjað með snjóbílum og síðan var ekið með að hingað að Gullfossi og hér verði síðan hlúð að því. Sem betur fer voru þau í skjóli, komust inn í bíla, þannig að þau voru búin að vera gríðarlega lengi inn í þessum bílum og lengi í þessu vonda veðri. Þannig að okkar aðal, það er ekki slys í gangi, en það er ofkælingin sem við erum mest hræddir við. Einn af öðrum týndust ferðalangarnir inn, kaldir og hraktir. Fólkið er af ýmsum þjóðurnum og á misjöfnum aldri, allt frá börnum upp í gamalmenni. Að sögn þeirra sem fréttastofa ræddi við, hafði ekkert þeirra reynslu af snjósleðum. When we got to the ice cave, it was 2 p.m. And then apparently they called for the rescue squad around 4 and I think the first responders got there around 9 and so we just got in this big car. I think it was made for 14 maybe 15 people. We had 24 in it and the heater was broken in the car. Þetta voru bílar frá Mountaineers of Iceland. Ekki var pláss fyrir alla í bílunum svo unga fólkið skiptist á að vera úti. We didn't have food or water. No one did for like 15 hours probably. Áður en fólki komst í bílana þurfti það að bíða úti og þeirra eina vonum skjól var frá snjósleðunum. And then it ended up being 5.5-ish hours hiding behind the snowmobile, which was scary, but we did think that we were actually gonna die out there. Virginia Galvani frá Brasilíu fór í ferðina ásamt sonum sínum sem eru 11 og 14 ára. Hún óttaðist mjög öryggi þeirra, en þeim var orðið mjög kalt, sérstaklega þeim yngri. He was frozen too, completely frozen. I just hugged him really, really close from me and was with like this for all the time. We stay 9 hours in the snow. I think, oh my God, I'm gonna die. I really don't understand how a company like this can do. A tourism in Iceland. Varað hafði verið við óveðri snemma í gær. Samkvæmt gulri viðvörun veðurstofunar var spáð blindhríð á miðhálendinu og því alls ekkert ferðaveður. They knew about the weather in Reykjavík. It was yellow. Lögreglan á Suðurlandi rannsakar málið. Við lítum þetta alveg með þeim. Þetta voru margir aðilar þarna í hættu. Þetta er stór hópur, það var ekki góð veðurspá. Er hægt að draga menn til ábyrðar fyrir svona lagað? Við
munum vanda rannsókn, því hann tökum við ákvörðunum það yfir vegað. Samkvæmt heimildum fréttastofur lítur rannsókn lögreglu meðal annars að því hvort ferðaþjónustu fyrirtækið hafi dregið að kalla til aðstoðar og þannig stofnað lífi fólks í hættu. Forsvarsmenn Mountaineers of Iceland viðurkenna mistök hafi verið gerð. Þetta í annað sinn á þremur árum sem fólk lendir í stórhættu í ferðavegum fyrirtækisins. Við erum náttúrulega gjörsamlega miður okkar og hugur okkar er hjá fólkinu sem var þarna við frá í gær. Haukur segir að öllum vélsleða ferðum í gær hafi verið aflýst nema þessari. Slæm færð hafi valdið því að ferðin tafðist og því hafi hópurinn lent í óveðrinu. Vissuð ekki af því að þetta vonda veður væri væntanlegt? Jú, við vorum meðvitaðar það og okkar áætlanir gerður ráð fyrir að vera farnir á svæðinu áður en þetta veður kemi. Snýst þetta að þið viljið ekki aflýsa vegna þess að það kostar fyrirtækið mikið? Nei, alls ekki. Þarna vorum við bara með lítið brot af því sem við erum með daglega. Þetta var ekki, snýrist ekki um peninga, þetta snýrist meira um að klára þessa ferð fyrir þetta fólk sem að við töldum að væri vel mögulegt. Voru gerð mistök? Já, við gerðum klárlega mistök með að fara inn í íshellin. Við gerðum hugsalega fleiri mistök en á þessum tímapunkti veit ekki alveg hver þau öll eru. Fyrirtækið ákvað að kalla fyrst á aðstoð frá starfsmönnum en ekki frá björgunarsveitum. Haukur segir að það hafi verið gert því starfsmennirnir yrðu fljótari á staðinn. Bílaður snjótróðari hafi sett strik í reikningin. Ætluðu eitthvað að reyna að komast hjá því að kalla á björgunarsveitir? Sko, já, raunverulega ætluðu við ekki að kalla til björgunarsveitir nema þess þyrti. Hefðu þurft að gera það fyrr? Já. Fólk er þarna með kalsár, það reytir einhver sem á erfitt með gang. Voruð ekki beinleins bara að stefna þessu fólki hætt? Það er erfitt að segja það, ég hef ekki upplýsingar um þessa áverka sem þú lýsir þarna, en ég tel ekki svo vera að við höfum verið að stefna þeim í hættu, við tjöldum öllu til og gerðum allt sem við gátum til þess að tryggja öryggi þeirra. Ferðamálastofa sem veitir Mountaineers of Iceland starfsleyfi hefur þegar kallað eftir skýringum frá fyrirtækinu hvers vegna lagt var upp í ferðina. Við erum búin að fara yfir þetta hér og okkar afstæði svo að þetta sé ekki í samræmi við þær reglur sem gildum öryggisáætlanir. Fyrir réttum þremur árum urðu áströlsk hjón viðskila í vélsleðaferð á vegum Mountaineers of Iceland sem farið var í þrátt fyrir slæma veðurspá. Hjónin fór í mál við fyrirtækið sem var að lokum dæmt til að greiða þeim bætur. It should be closed down, seriously. This company sent us out when there was a severe weather warning. Er ekki ámælisvert að lenda í svona uppákomu í tvígang á þremur árum? Jú. Það er ámælisvert og ég og við öll hérna hjá Mountaineers erum gjörsamlega miður okkar yfir þessu. Þórdís Kolbrún, ráðherra ferðamála, hvað finnst þér skýringar fyrirtækisins? Já, þetta eru svona þeirra fyrstu viðbrögð og það er svo sem ágætt að menn átti sig á alvarleika málsins en mér finnst ekki að hafa komið skýrt fram hvers vegna þeir tók ákvörðun að fara í ferðina. Ytri aðstæður voru augljósar. Einn úr hópi ferðamannanna sagði hér í fréttinni á undan að hún skildi ekki hvers vegna þetta fyrirtæki fengi að starfa í ferðaþjónustu á Íslandi. Já, þetta atvik auðvitað kemur upp í gær og auðvitað verður maður fyrir miklu vonbrugum við að sjá svona mál. Við höfum undanfarin 3 ár frá því ég kom inn í ráðuneytið og þar áður líka sett öryggismál í algjörum forgang. Við höfum breytt regluverki, þess vegna er orðið lögbundið að vera með öryggisáætlanir og það er algjörlega að skrifa í lögunum hvað á að vera þar inni. Það er lögbundið að það er að taka mið af ytri aðstæðum. Ytri aðstæður voru þannig í gær að það var gulviðvörun og fólk á höfuðborgarsvæðinu, börn á höfuðborgarsvæðinu áttu ekki að vera út að labba, þannig að ég áttum ekki á því hvernig þessi ákvörðun var tekin. Nú eru bara þar til bæri aðilar að skoða málið, bæði lögreglan, Suðurlandi og ferðamálastofa og við þurfum að gefa þeim eitthvað svigrúm til þess að gera það. En fyrirtækið þarf auðvitað að skýra það með einhverjum nánara hætti sem ferðamálastofa hefur óskað eftir og bíður eftir. Hvers vegna þessi ákvörðun var tekin? Við eigum allt undir, íslensk ferðaþjónusta, að tryggja öryggi ferðamanna sem hinga koma og langflest fyrirtæki gera það með sóma og það er auðvitað vont þegar sama fyrirtæki sem er rótgrófi fyrirtæki og þrátt fyrir gerum sömu kröfu til allra þá auðvitað er oft þannig að svona stærri og sterkari rótgrófi fyrirtæki eiga kannski frekar að vera leiðandi á þessu sviði. Ég ætla að spyrja það líka, þannig að þú telur að reglurnar séu nægilega skýrar og valdheimildir eru nægilega skýrar, en þetta hlýtur að skaða ímynd íslenskra ferðaþjónustu.
Já, það getur að sjálfsögðu gert það og eins og ég segi, ég sé ekki neitt í regluverkinu sem ætti að vera öðruvísi. Ábyrgðin liggur alfarið hjá fyrirtækinu og það er ekki eins og það hef ekki upplýsingarleyfi fyrir. Við höfum líka ekki stór átak í því. Við höfum unnið náum með Landsbjörgu, ég er nýbúin að gera nýjan samning við Landsbjörgu, var fyrsta sem ég gerði þegar ég kom inn í ráðuneytið. Við íslensk ferðaþjónusta væri ekki það sem hún er ef ekki væri fyrir þessa viðbragðsaðila. Og þess vegna skiptir máli að vanda vel til verka. Við eigum allt undir að þessi hlutir séu í lagi. Þórdís Kolbrún, kæra þakki fyrir komin í beina útsendingu til okkar. Áfram verður fjallað þetta máli í Kastljósi. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir ræði við Þór Þorsteinsson, formann Landsbjargar og Árna Helgason lögmann. Þá er rætt við fleiri ferðamenn eftir björgun í nótt og í morgun. Enginn komst lífs af þegar ukrainsk farþegaþota með 176 manns um borð fórst í Íran snemma í morgun. En hefur ekkert verið staðfest orsakir slyssins. Farþegaþotan sem var að gerðinni Boeing 737-800 hrapaði skömmu eftir flugtak frá flugvellinum í Teheran og leið til Kænugarðs. Vélin hvarf af ratsjám einungis tveimur mínútum eftir flugtak, svo virðist sem kviknað hafi í umborð áður en vélin skall til jarðar. زمانی که اومدم اصلا هواپیما تیکه تیکه شده بود جسده کلا تیکه تیکه شده بود تنها کاری که خلبان کرده این ور زمین چمن زمین فوتبال است این ور مسکونی هستن Flakið fannst tæpa 50 kilometra frá flugvellinum. Umborð voru 167 farþegar og 9 manna áhöfn, þar af voru 15 börn. Fólkið var frá 7 löndum, stærstur hluti frá Íran og Kanada en einnig 10 svíjar. Позвонила дочка из штата, 6:15, что в Америке сообщили, что разбился самолет МАУ. Она спрашивает, куда полетел Игорь. Мы сказали, Тегеран, утром вернемся, прилетит. И потом на видео нашли падение самолета. Вélin var smíðuð fyrir rúmum 3 árum og nýkomin úr skoðun. Í upphafi sagði sendiráð Úkraínu í Íran að orsök slyssins mætti rekja til bilunar í vélarbúnaði en dró síðar í land. Báðir flugritar fundust nokkrum klukkustundum eftir slysið. Íranskir miðlar greindu þá strax frá því að þarlend flugmála yfirvöld ætla ekki að afhenda þá sérfræðingum bandaríska fyrirtækisins Boeing. Að sögn yfirvalda í Úkraínu komu þau að rannsókninni alveg frá byrjun. Volodymyr Zelensky, forseti Úkraínu, varaði við samsæriskenningum og getgátum að slysið tengist árásum og deilum Írana og Bandaríkjamanna. Ólöf, það ekkit sem að bendi til þess á þessari stundu að slysið tengist árás Írana og bandarískar herstöðvar í Írak. Nei, það er rétt. En það ég kannski ekkit skrítið að fólki hafi flogið það í hug vegna þess að liða eins 4 klukkustundir þarna á milli. Seint í gærkvöld þá skaut íranski herinn meir en 20 flugskeytum á 2 herstöðar í Írak sem bandaríki her og raunar fleiri erlend herlið nota þar. Og fyrstu fregnir voru þess eðlis að margir óttuðust hvað kæmi næst. Það hefur verið beðið eftir hefndar árás Írana eftir að Soleimani hersöðingi var ráðin að dögum. Er þetta hún og er málinu lokið? Við værum kannski full bjartsýn að spá því hér og nú að málinu sé lokið en ráðmenn Íran sögðu í dag að sem sagt hinn eiginlega hefnd væri að hrekja bandaríkja hér á alveg á brott frá öllu svæðinu. Og sérst flestir sem að fylgdust svona með framvindu mála voru að bíða eftir því hvað bandaríkjaforseti segði málið. Og í ljósi þess að svona þegar Íranir hétu því að hefna Soleimani, þá sagðist Trump meðal annars tilbúin að ráðast á 52 írönsk skotmörk. En svona í ljósi þess þá má segja að það hafi kveðið við annan tón þegar hann hélt blaðamannafund í dag á 5. tímanum og byrjaði þá að því að hrósa happi við því að engin bandaríkjamaður hefði meðist eða fallið og sagði tjónið aðeins minni háttar. Já, takk fyrir það, Ólöf, og við fölgjumst að sjálfsögðu áfram með málinu fyrir botnið Miðjarðarhafs og við ætlum að koma fara aftur hingað heim til Íslands að veðrinu. Suðvestan stormur gekk yfir norðanverðlandi í dag með tilheyrandi ófærð og þar enn víða mjög hvasst. Mikil hætta á snjóflóðum til fjalla og utanverðum Tröllaskaga en byggður ekki talin í hættu. Veðrið á landinu norðanverðu tók að versna snemma í morgun og fyrr sumstaðar. Víða hefur verið vonsku veður í allan dag í mjög byljóttri suðvestanátt þar sem vindkviður hafa sumstaðar farið yfir 40 metra á sekundu. Það er ekki algengt að vegagerðin loki þjóðveginum rétt við bæjamörkin á Akureyri en það var samt gert í dag. Þó þokkalegasta veður væri innanbæjar var snarvitlust veður rétt utan við bæinn.
Hér eru nokkrir bílar á veginum rétt utan við Akureyri sem hafa verið skildir eftir hér í vitlausu veðri. Og það er ekki búið að sækja þessa bíla ennþá en vegagerðin hefur lent sumstaðar í vandræðum með að hreinsa snjó af vegum út af svona ástandi. En úr þessu leystist og leiðin milli Akureyrar og Dalvíkur var opnuð síðdegist. Áfram verður lokað í nótt Ólafsfjarðarmúla og Siglufjarðarveg vegna snjóflóðahættu. Norðurleiðin milli Reykjavíkur og Egilsstaða var meira og minna ófær í dag og enn eru fjallvegir lokaðir á þeirri leið. Mývatns og Möðrudalsöræfi eru þó orðin fær. Á Vestfjörðum enn töluverð ófærð. Í suðvestan áttinni hefur mikill snjór safnast í fjöll á vestan og norðanverðu landinu og í nótt féllu snjóflóð á Siglufjarðarveg og Ólafsfjarðarveg og einnig í Böggvistaðafjalli ofan Dalvíkur. Þá féll flóð ofan við veginum Búlandshöfða á Snæfellsnesi. Við teljum ekki að sé hætta á snjóflóðum í byggð eins og er en við fylgjumst vel með stöðunni. Og næsta sólarhringin er spáð áframhaldandi suðvestanátt og þá heldur áfram að safna í þessa sömu staði. Mikil hætta er talin á snjóflóðum til fjalla og utanverðum Tröllaskaga en einnig er hætta á norðanverðum Vestfjörðum. Og fólk ætti að sleppa því helst að fara bara í Brattlendi og það má búast við því að það sé hætta á, verði hætta á náttúrulegum snjóflóðum líka. Björgunarsveitamönnum og áhöfnum á tveimur hafnsögubátum tókst að bjarga hollensku 4000 rúmlesta flutningaskipi eftir að landfestar þess slitnuði í Hafnarfjarðarhöfn snemma í morgun. Það var klukkan 5:30 í morgun sem að neyðarlínunni barst tilkynning að landfestar þessa hollenska flutningaskips hefði slitnað. 11 manna áhöfn var um borð og hér var og er enn bálkvast eða 22 metrar á sekundu. Skipi Fransiska rak frá viðlaugukanti á Hvaleyrarbakka og hafnaði utan í stórgrýttum hafnargarði sem skilur að innri og ytri höfnina. Tíma höfðu menn áhyggjur af því að skipið ræki inn í höfnina og ylli þar tjóni. En skipið lá fast við grjótgarðinn þvert á vindinn. Dráttarbátarnir drógu skipið hérna beint út þvert á vindinn, náðu síðan að snúa því upp í vindinn og til allra hamingju þá héldu festar og dráttartök. Og síðan skipið dregið bara í róleitum hérna upp að Hvaleyrar bakkanum aftur. Kafarar fóru svo með síðum skipsins og gengur skugga að það veri óskemmt. Og greinilegt að þetta eru vanir menn á hafsögubátunum. Þeir sýndu hugrekki með því að fara af stað með þetta, draga skipið út, þvert á vindinn fyrst að byrja með, náðu síðan að snúa því upp í vindinn sem betur fer. Og já, mér fannst þeir hugrekkir og eins og segja, greinilega vanir menn á ferð. Það er koma oft og titlaðina núna, Theodór. Já, hún er erfið tíðin. Það er búið að vera þannig að hlunda fann að daga. Slaknaði svona aðeins á vindinum í dag, en eins og við sjáum á þessu kortið, þá fáum við raunni áframhald á þessari suðvestanátt á morgun. Það bætir í henni raunni núna seint í kvöld og í nótt. Og svo fáum við náttúrulega nýja lag á föstudaginn, sem verður öðrisi, hún verður hlýrri. Takk fyrir það, Theodór, nánar að sjálfsögðu á eftir íþróttunum. Það er ekkert láta á gróður eldónum í Ástralíu. Vilt dýr hafa orðið illa úti en áætlað er að 500 milljarðar dýra hafi drepist. Víða er unnið að því að aðstoða dýr með brunasár og koma næringu í þau sem flýja eldana. Milljónir dollara hafa safnast til hjálpar bágstöðum og alþjóðlegt átak er hafið til aðstoðar kóalabjörnum og fleiri pokadýrum í Ástralíu. Hér á landi leggur hannirðafólk sitt af mörkum. Bjarni Pétur Jónsson fréttamaður er í miðborg Reykjavíkur þar sem að fólk hittist í kvöld til þess að prjóna fyrir ástralsk pokadýr. Já, hér er prjónað alveg á fullu og það hallar aðeins á okkur strákana, ætli sé ekki nokkrir tugir hérna en við eigum auðvitað okkar fulltrúa. Pétur, hvers vegna réðist í þetta? Og þannig að Erin vinkuna mín ástralsk hafði samband við mig í síðustu viku og spurði hvort að hún geti hjálpað henni að skipuleggja þetta verkefni prjóna sérst pokadýr fyrir hérna poka fyrir pokadýr í Ástralíu og þannig að ég bara hérna fór í það mál með henni. Hvernig ætlaði að koma sig út? Hún er að fara til Ástralíu í byrjun febrúar 5. febrúar og það verður sem þetta skila pokum 3. febrúar á Kex, milli 10 og 8 kvöldi. Rannveig, þú ert með einna mörgum pókum. Hvernig pókar eru þetta? Þetta eru svona pókar sem erinni virka bara eins og nýjar mömmur. Þetta eru dýr sem hafa mist mömmu sína. Annarkort bara þau hafa bara brunnið. Þetta er bara hræðilegt ástand þarna út í Ástralíu. Dýrin brenna bara. En ungarnir geta lifað. Þannig að þó að mamman sé dáin, þá geta ungarnir fengið þau bjargað. Og þá vantar nýja mömmu.
Þannig að við þurfum að fá poka í öllum stærðum og gerðum. Svona sirka kannski þessi stærð, en það má líka séða stærra. Það eru allar stærðar og gerðir. Og já, þarna getur maður hjálpa til og mann líður betur hjartanu við að gera eitthvað í þessum hræðilegu aðstæðum sem er úti. Sjáum til hverju pokar ofan af Íslandi skila, en það fer allavega heilmikill hlýhugur hérðan ofan af Íslandi suður til Ástralíu. Takk fyrir það, Bjarni Pétur, og meira af ungviði 24 marka drengu sem kom í heiminn á Landspítalanum á nýjársnótt er eitt stærsta barn sem fæðist hefur hér á landi undanfarin ár. Faðirinn segir móðurina kraftaverkakonu en bæði systkini drengsins vógu yfir 20 merkur við fæðingu. Emil Rapp Stefánsson fæddist á nýjársnótt og var fyrsta barn ársins. Drengurinn er engin smásmíði, en við fæðingu mældist hann 59 cm að lengd og tæp 6 kg eða 24 merkur. Já, þetta er hérna í stærra lagi að svona stórt barn fæðist. Meðalþyngd íslenskra barna er cirka 3600 grömm og börn sem að teljast til þungbura eru þá meira heldur en 4,5 kg. Og það eru svona milli 4 og 4,5% barna sem eru það þung. Eitt til tvö börn á ári mælast 22 merkur við fæðingu, en sjaldgæft er að börn séu stærri en það. Samkvæmt upplýsingum frá fæðingaskráningu Landspítalans hefur eitt barn fæðst á síðustu 5 árum sem var nokkurn veginn jafn stórt og Emil, en á síðustu 30 árum hafa fæðst tvö börn sem voru örlítið stærri. Þetta verður nú að teljast ansi mikið árek. Já, allir ekki. Þetta er kraftaverka kona, er þetta ferli alltaf kraftaverk. Já. En hún er hérna uppi, eða svona eins landa maður kennst bara. Þó að fæðingin hafi gengið vel, tók hún nokkuð á drengin sem fekk vatn í lungun og þurfti að dvelja á vökudeild í nokkra daga, áður en hann fekk að fara heim með foreldrum sínum. Þau á vökudeildinni eru bara algjört ofur fólk og við erum bara, getum ekki verið þakklátari fyrir allt sem þau gerði fyrir hann og okkur. Jón, föður afi Emils, var einnig 24 merku við fæðingu, en stór börn virðast algeng í fjölskyldunni. Við byggjumst alveg við þessu að hann væri svona stór líka, en stelpan okkur var 20 merkur, hún er 6 ára núna, og strákurinn okkur eins og háls var 22 hálmörk. Þannig að, já, þessi náði bara alveg að toppa þau. Ljósmaður sem tók á mót honum, hún sagðist að vera búin að ganga á samstarfsfólk sitt, og það kannaðist engi við að hafa tekið á móti svona stóru barni. Þetta var ótrúlegt kraftaverk að koma þessu barni í heiminn. Ég gæti ekki verið stoltari. En ætli frekari barneignir séu á dagskrá hjá fjölskyldunni? Nei, en með við þessa línulegu þróun í stærð, þá held ég að við séum bara hérna nokkuð góð í bíli, sko. Ef það kemur slísabann, þá erum bara krafist þess að fara í keisara saman hvað sónarmælingar segir til Já, þetta tókst allt saman vel. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér íþróttirnar í kvöld. Aron Pálmarsson, leikilmaður í íslenska landsliðinu í handbolta, hefur miklar væntingar fyrir EM. Ég bind mikla vonir við það að við séum komnir á næsta level, en auðvitað er undir okkur komið, ekki bara náttúrulega þeim, en öllu liðinu, að sýna það. Lasse Svan, hornamaður danska landsliðsins, missir af leiknum við Ísland á laugardag vegna meiðsla. Og íslenskur ökuþór hefur fengið staðfest heimsmeti sandspyrnu. Þetta var fleira í íþróttum hér á eftir. Helstu að til fréttan í kvöld. Ferðamenn sem bjargaða við Langjökul í nótt voru orðnir mjög kaldir og óttuðust líf sitt. Þeir fóru í skipulega vélslega ferð þrátt fyrir viðvörun óveður á svæðinu. Forsvarsmenn ferðaþjónustu fyrirtækisins Mountaineers of Iceland viðurkenna mistök og segja ámælisvert að lenda í slíku atviki í annað skipti á 3 árum. 176 fórust þegar farþegaþota hrapaði í Írans nema í morgun, ekkert bendi til þess að slysið tengist flugskeyta árás Írana á bandarískar herstöðvar. Bandaríkjaforseti segir engan hafa fallið í árásunum. Hann er það fólk víða heim prjónar poka fyrir dýr sem hafa sæst í gróðureldunum í Ástralíu. Hér á landi lætur fólk ekki sitt eftir liggja. Og þessum fréttatíma er að ljúka þegar næstu er í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má alltaf finna á ru.is. Gettu betur, spurningakeppni framhaldsskólana heldur áfram í kvöld og er send út á ru.is. Þar má fylgjast með því.